La Armada estadounidense logró aterrizar un avión no tripulado del tamaño de un jet de combate sobre un portaaviones, demostrando la capacidad de las Fuerzas Armadas para tener un programa computarizado que realice una de las tareas más difíciles para un piloto. Nuestra colega Vanessa Ruiz tiene los detalles. Lo que muchos consideraban imposible ya no lo es. El ejército de los Estados Unidos logró que una nave no tripulada aterrizara exitosamente en un portaaviones, abriendo un mundo nuevo de posibilidades militares. Estas imágenes muestran cómo la nave, apodada Salty Dog 502, lo que significa Perro Salado 502, aterriza sin contratiempos a bordo del USS George H.W. Bush en una serie de ejercicios cerca de las costas de Virginia. El aterrizaje del avión experimental significa que la Armada puede continuar con sus planes para desarrollar otros aviones teledirigidos que se sumarán a su flota de aviones tradicionales para mantener la vigilancia las 24 horas y también tener capacidad de ataque. Igualmente facilitará que Estados Unidos emplee en misiones aviones no tripulados sin la necesidad de obtener permiso de otros países para utilizar sus bases. El avión aterrizó al desplegar un gancho en su cola que se unió a un cable a bordo del barco, el cual le hizo detenerse rápidamente, como hacen los jets convencionales. La maniobra es un aterrizaje por detención de la aeronave sin fricción. Vanessa Ruiz, Martín Noticias. Los críticos han señalado que los ataques con aviones no tripulados causan muchas muertes de civiles y se realizan sin supervisión adecuada. A pesar de esto, los analistas de defensa señalan que estos aviones son el futuro de las armas de guerra aéreas.